ceux qui me font la joie-neur, le joie plus le bonheur, de me suivre savent que j'ai une admiration benoîte à l'endroit de Big Jim Harrison, à qui je dois Dalva Northridge, ma meilleure amie imaginaire, mais aussi quelques-unes de mes plus belles heures de lecture de cette dernière décennie. Comme beaucoup, je l'ai abordé, pris dans le buffet, avec ses pièces maîtresses, Dalva et la roue du retour, bien sûr, Légende d'automne. Et depuis, j'entretiens cet émoi originel en lisant régulièrement ce que je trouve. Cette année, ça aura été Sorcier, La fille du fermier, dont j'ai fait de mini-relations sur YouTube. Nord Michigan, que je viens d'achever, où à chaque fois j'ai retrouvé au moins un fond de joie à côtoyer ce monsieur, et ses digressions échevelées, ses femmes fortes, ses Antigones en jeans, et son fatalisme presque amusé. J'ai déjà un peu tendu le nez sur La fille du fermier. Je vous renvoie au post-it que j'ai commis sur ce tordage de nez. Et puis il y a ce Un bon jour pour mourir. Et c'est le Jim Harrison que je n'aime pas. Pourtant, Jim Harrison, plus road trip, plus alcool, normalement c'est pour moi. Mais non. Le narrateur rencontre Tim dans un bistrot et, à l'issue d'une meuverie, conçoit avec lui le projet d'aller faire sauter un barrage. C'est bon ça, Coco? L'obscurité de leur motivation d'alcoolique ne leur saute pas aux yeux au réveil. Parce que ces deux-là d'abord dessoulent assez peu, et sont, chacun pour une raison qui lui est propre, dans un lâcher de ballon foncier. Ils embarquent avec eux Sylvia, qui est caractérisée comme ayant un beau cul, et comme ayant fait le mauvais choix en matière amoureuse, puisqu'elle aime Tim, qui est un bien sale type. Vraiment. Burke. Mais le narrateur qui se propose comme alternative n'est pas mieux. Et les trois ont une relation malsaine, gênante, et comme d'évidence, ils courent tristement, en râlant et en parlant de pêche, au-devant d'un bien piètre destin. Au bout d'un moment, à les voir se complaire dans cette espèce de cloaque de boulevard, j'en étais à souhaiter que la fin arrive vite. Elle est arrivée, brutale, mais sans rien soulager. Rien. C'est passé.